Mbang'ete gofeel epain eye toigwete, mbang'ete gopanic buna ndoche obosegi obo tobwate oboke oboke, Bwatoromire. ngocha ngoto affect ore mono. Ekagera bakarora tiga tiga baumerane, na batakwana kende onye mbakonyara koigwanana at least nabo eke ense ekomanya ng'a nabarabwo mbaumerana. Lakini nakong'u sana nkorora mbaigwanane bori bagosinywa koigwanana bogosi ntobwate obokong'u gete. Lakini ase yaikeire bono, embeo yatwakire, nabo oranyore gegotobeka ekona ase gete, tobeke tobeke obosegi obo tobwate oboko oboke ensemo, torore gose ntobwate buna ecommunity. Omanyete ribaga tokorwanera ri'omogusii, chipex nchire chinyinge chigocha, ekero omonto oino are gose omowaziri, na ekero are egento gete, egento ebinto mbire ebinge mokonyora, mokoba recognized. UDA, chikura yanyorete korwa gusii, togochibwekania echi ODM, yanyorete korwa Gusii. ODM yanyorete chikura chinyinge korwa Gusii gochia ase omorai Raila. UDA ekanyora chikura chinke gochia ase omorai William Ruto. Lakini UDA yarure ekerogo gocha Gusii kiaki? Ki'obowaziri. Omosike Raila Odinga anyore ribaga ri'abanto bane Ase anyorete chikura chinyinge korwa Gusii, korwa Nyanza, tabasa gochora Mogusii oyomo koba omowasiri. Egento bono obwenerete bwebete nkeri ng'a noo Raila agaeire, noo Raila aeire ebi ebirogo ebi na na Ruto. Yes. Iga aeire, tari bo? Buna Ruto aete Omogusii. So baba ntokomo blame. Naba ntablemiwe. From my side, inche tingo blame papa Ase ki? Nagotebirie namba eyemo, intwe abanyene ntokeroche. Nonye nonye mware goteba ng'a ng'aki nchorere omonto oyomo korwa ODM omontomere, moe egasi ng'a mware gochora. Abanto na abange Eh, no- oyomo. no- no- nonya bosire Timothy. Eh? Otige gokwana. Onye Anyway, onye nogoteba naki eh, abanto babeire loyal to the party. eh, Bosire nere treasurer ya ODM. ya ODM. Yes. Intwe etomaete gosira korwa gosiga amo nomonyasiasa oria treasurer ya ODM. Tokomanya ekero are treasurer ya ODM iga aria bare ng'aki bakamomanyete. Lakini nagoteberia ng'a ebinto ebi mbiri korwa egugo. Baba agaetwe ebirogo na epresident. In fact we are supposed to complain mono ng'aki, ng'aki twaetwe ekemo na na epresident because oyo ne president ye ecountry. Okay. Tari president ya ya Rift Valley. Atome ache atomente Ebinto ekemo. mbirobio bitigarete bibere. Bono iga, Ekerogo nkere gwagetigete nomination keria John Mbadi konya are. Ribaga erimo ODM nebwate. Riokonominate ng'o? Omobunge oyomo. Bwa ODM. Eh, ege- ekerogo kende omo nonya abasae naroro iga bagokwana ase amang'ana aito amayia buna mbatagete Simba Arati achorwe koba omokonyi eh, bw'omorai bw'ekiama, deputy party leader.